saame oma jutuga loogiliselt jätkata seal kohal, et mis on siis need olulised tähelepanekud küberturvalisuse valdkonnas ja kuidas ajada äri turvaliselt, ilma et peaks nüüd siis kuidagi tagasi tõmbuma ja IT-d vähem kasutama. IT aitab äri edendada, seda saab turvaliselt teha ja minu eesmärk täna on teile seda tõestada, et seda on võimalik teha kulutõhuselt, efektiivselt, ilma et peaks siis nagu innovatsioonist tagasi hoidma. Väga palju räägitakse sellest, et abiks on kõik võimalikud standardid. Ja need on tõesti palju, aga kes see jõuab siis järge pidada? Et ükski ettevõte ei saa väga palju selle peale keskenduda, sest siis kannatab see põhitegevus. Ja seda ei tahaks, et ikkagi loogiliselt tehakse talupojamõistusega nii vähe kui võimalik ja nii palju kui vajalik. Mis siin abiks on? Et abiks võiks olla nii nimetatud küberturvalisuse valdkonna suur kaart. Aga kas ta on ikka abiks? No ei ole. Täpselt samamoodi nagu need standardid. Nad ei ole alati abiks. Nad pigem tõestavad seda, et no võt ei jõua kõigega ise tegeleda, et oleks maksimaalselt kaasata spetsialistide abi ja nõu, et siis keskenduda õigetel asjadel. Sest muidu juhtub täpselt see, et meid hirmutatakse ja siis me nagu ei oska neid ratsionaalseid otsuseid langetada. Maksa raha. Seda me kuuleme nüüd väga palju ja neid näiteid tuleb kogu aeg juurde, et kuidas see majandus, see küber kuritegevuse majandus, ta kasvab väga hoogtselt ja tõesti juhtub niimoodi, et ettevõtted on sunnitud maksma ja see on jällegi üks pretsedent, et rohkem sellega tegeleda. Et see on reaalmajanduseks on juba muutunud, et see ei ole puhtalt mingisugune virtuaalne oht. Margus siin juba rääkis natuke sellest, et mida tähendab siis turvaline, et mis on see kurikuulus triaad, et tegemist ei ole keskluure agentuuriga, et tegemist on siis ühe lühendiga ja see on võib-olla ainuke lühend, millest ma täna räägin. Inglise keeles on siis confidentiality, integrity ja availability ja eesti keeles, nii nagu Margus juba seda mainis, et see on siis triaad, tähendab trianglit, kus on meie infovara, mida me tahame kaitsta ja kuidas me seda kaitseme. Me tahame hoida see konfidentsiaalsena, et meie ettevõtte ütleme, tundlik kirjavahetus ei lekiks kusagile välja. Me tahame, et andmed oleksid terviklikud, et seal ei oleks tõesti midagi puudu või midagi valesti, et tänapäeval räägitakse väga palju sellest, et näiteks radioloogiasse muutumus päris suureks probleemiks, sellepärast, et selle peale ei ole üldse mõeldud, et mis juhtub siis, kui digitaalsel kujutisel midagi muudetakse. Päris suur probleem ja alles nüüd hakatakse selle peale mõtlema, et annete terviklus on üks näide siin kohal ja käideldavus. Mida tähendab käideldavust? Tähendab seda, et asjad peavad töötama ja täna ma rohkem räägin sellest, sellepärast, et see on oluline teema. Aga see tähendab seda, et andmed peavad olema ligipääsetavad just volitatud isikutele õigel ajal. Ja see läheb natukene selle konfidentsiaalsusega kokku, et kas keegi ületab oma volitusi või kas keegi võõras peab tulla. Aga kuidas me seda kõike reguleerima ja kuidas me seda käideldavust tagame, et see ongi see küsimus. Aga kõige tähtsam küsimus võib olla, kuidas seda teha kulutõhuselt. Kas sa saad rääkida natuke kõvemini, et sinna tahapoole on... Ah, jah, aitäh. Et räägin natuke kõvemini. Et kulutõhusus ja efektiivsus, et kulutõhusus on see, et me tahame teha ikkagi maksimaalselt minimaalse panusega. Et siis ei kulutaks liiga palju, aga et see efektiivsus on see, et meie ärilised protsessid ei kannata. Et me ei pane liiga palju need keerulisi salasõnasid ja me ei tee liiga keeruliseks ka meie klientide jaoks infosüsteemide kasutamise, et siis lõppude lõpuks kannatab meie põhitegevus. Nii et siis seda tuleb teha efektiivselt ja seda tuleb teha kulutõhuselt. Et meetmeid on erinevad, aga tuleb selitada tasakaalu. Ja selleks, et selitada tasakaalu, tuleb kaardistada riskid.
on hästi oluline, et me peatume selle peale, et mis asjad on need riskid, et meil on infovara, mida kaitsta, need on andmed, infosüsteemid, IT-taristu ja meil on teadaolevad turvaohud. Aga need turvaohud, kui nad on liiga kaugel kuskil, siis jällegi see ei ole oluline, et mingisugused nõrkused, millest me teame, aitavad meil hinnata seda tegeliku riski ja seal, kus need kolm ala kattuvad, ongi see risk, mida me saame, millega me saame tegeleda reaalselt. Nii et siis turvaoht on see, jah, et IT-taristu võib seiskuda, andmed võivad hävineda, aga nõrkus on see, et näiteks meil ei ole ühendused dubleeritud või elektritoide ei ole stabiilne. Et need on need nõrkused ja siis lõpuks me kaardistame selle riski, et teha ratsionaalseid otsuseid. Aga kui ratsionaalne on üks ettevõte? Et testiks praegu teie peal, ma teen seda iga kord koolitustel, et ma palun teid langetada üks otsus. Kui teile on täna teada, et te kaotate raha, see teanäosus on 50% ja see rahaline summa on 100 eurot. Millist otsust teie langetate? Et teeme sellise kiirhääletuse, mentisse ei lähe. Et kas te võtate selle 50%-lise riski kaotada homme 100 eurot? Kes võtab riski? Võib-olla te ei tea, mis alternatiiv on. Eks? Alternatiiv on see, et ma maksan täna 50 eurot, et maandada selle riski. Nii et tõenäos on 50% ja see hind on 50 eurot. Nii et see täpselt pool. Nii et siis, kes võtavad riski? Number ühed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nii. Ja kes maandavad selle riski, et siis võtavad kindlustuse? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vähem. Ja see ongi üks põhjus, miks on nii raske tegeleda nende lahendustega ja nii raske on müüa seda neid turvelahendusi, sellepärast, et tegelikult ratsionaalne otsus ongi see, et hoida seda, mis sul on ja mitte kulutada igaks juhuks. Ja sellepärast ongi raske müüa neid tulemüüre ja kõik võimalike teisi lahendusi ja tulebki vaadata, et mis on need minimaalsed meetmed, et mida tuleb rakendada selleks, et rakendada IT-d turvaliselt. Et vaatame järgi, et IT-vara tuleb kaitsta erinevatel tasanditel ja siin kõik on hästi lihtne. Et tuleb kaitsta andmeid, need tuleb varundada, sellest juba täna räägiti siin just nende kriptoviiruste võtmes, et tuleb kaitsta seda niimoodi, et oleks võimalik taastada, et oleks mingisugune selline süsteem, mis aitaks taastada andmeid, mida on moonutatud ka hilisemal perioodil, eks et siis mingisugune selline, nagu löötakse, incremental backup, et ainult muutunud asju salvestatakse, aga samas on võimalik minna ajas tagasi. Eks? Et tuleb hoida varukoopiaid ja tuleb tagada turvaline ühiskasutus. Tänapäeva pilvesüsteemidega see on hästi oluline, et me oskame siis need kontrollid paika panna, kes tohib teha mida. Tuleb kaitsa need seadmed, millega andmeid kasutatakse. Elementaarsed asjad, ekraani lukk peab olema igal kasutaja seadmel peal. Antiviirus peab olema igal kasutaja seadmel. Ja kui vähegi võimalik, siis tuleb need seadmed ära krüpteerida. Kui juhtub niimoodi, et telefon lihtsalt pani pildi taskusse ja minul on seda korduvalt juhtunud, ma viin seda viia parandusse ilma, et ma peaksin kartma, et seal saadakse ettevõtte andmeid. See ei ole enam minu otsustada, kas ma seda teen või mitte. Eks? See lihtsalt peab nii olema. Et need andmeid ei saa sealt kätte. Miks? Aga sellepärast, et see on krüpteeritud. Sellega ei ole mitte midagi teha. Eks? Et praegu ekraan ei tööta, ma ei saa kustutada, eks ole, aga ma ei pea selle pärast kartma, kui ma annan selle võõrale isikule, näiteks parandusse. Võrk. Ja võt, siis sellest me täna räägime kõige rohkem, et kuidas tagada turvalist ühendust, turvalist kaugtööd, turvalist sisevõrku, mis tähendab kaabeldatud sisevõrku, traadita sisevõrku, wifi'd ja turvalist laivõrku, mis ühendab siis meie kontorit pilvega, andmekeskusega ja teiste kontoritega. Ja miks me sellest räägime? Aga lihtsalt põhjusel, sest kõikides tööstusharudes see on üks riskides, millest räägitakse kõige rohkem ja mida tunnistatakse kõige rohkem. Riigisektor, tervishoid, jaemüük, tootmine, haridus, finants, kommunaalteenused, ükskõik mis teenused. Et see on üks risk, mida tõesti tuntakse, tunnistatakse ja selle nimel tuleb pingutusi teha, sellepärast, et see on tegelikult ka probleem. Et
kui teenused seiskuvad, ettevõtte töö on suuresti häiritud, kliendid kannatavad, rahaline häving või kahju on suur. Et just sel põhjusel me räägime täna või selle seminaari raames andmeside ühenduste turvalise teemal. Aga et katkestusi ei oleks, et vaatleme, et kuidas siis IT-süsteemid töötavad tervikuna. Et kõik algab ühendusest, mida tuleb tagada. See on ligipääsu võrk, tulemüür, et avalik internet oleks kasutatav. Järgmisel tasemel me räägime andmeside võtmes teenuse kvaliteedist, et peab olema teatud käideldavus, monitooringust, monitoritavad süsteeme, saab proaktiivselt hallata ja pakkuda lahendusi enne, kui see viib juba hullemini. Ja ettevõtte privaatvõrgud. Ja kõik see on vajalik selleks, et lõppud lõpuks IT saaks toimida. Et siis oleks tagatud ligipääs rakendustele, et töötaks kaugtöö. Nii et me peame alustama kõige alt, eks ole, ja siis lõppude lõpuks me saame ühe IT-süsteemi tööle, aga mis siin kõige rohkem aitab, on tervike vastutus. Sellepärast, et muidu kui erinevad osapooled vastutavad erinevate tükkide eest, et siis tekivad paratamatult need probleemid, kas süüdi on rakendus, kas ei pääse ligi, või hoopis kasutaja on süüdi ja kõige rohkem räägitakse sellest, et kasutaja on süüdi, eks ole. Aga tervik vastutus aitab kiiremini lahendada sellised probleeme. Ja siin kohal meil on ka üks kliendi arvamus, et tutvustaks siin kohal Horeca Service juhi Raul Vaeti. Kas Raul on täna meiega? Kas Raul on siin saalis? Ei ole kahjuks, jah. Aga me valusime teda siis kirjeldada lühidalt oma ettevõtte teekonna IT ja võrgulahendustega, et miks nad arvasid, et ühe vastutaja kätte IT usaldamine on hea mõte ja kuidas nad hinnavad Teliat partnerina. 2015 aastaks oli ettevõtted tegutsenud juba 13 aastat ja selleks ajaks oli meil maht juba päris arvestatav ja aga IT-süsteemid olid ikkagi veel ajast ja arust ja kogu serveri lahendus oli selline, et kontori nurgas oli serveri kast ja siis kui aegalt oli probleemid, siis töötajad käisid seda restarti selle aegalt tegemas. Siis 2015 aastal otsustasime, et niimoodi edasi minna ei saa, et ladu tuleb saada efektiivsemaks. Vigade arv oli suur. Töötasime selleks ajaks juba kolmes vahetuses 24/7 ja tegelikult iga seisak oli väga, väga nagu raske ja väga valus. Ja kuna me arendasime oma veebpoodi, kus me tahtsime, et tellimuskeskkond oleks 24/7 veebis, siis iga seisak oli nagu eriti nukkar, sest peale seda jälle kliente saada veebi oli suur tegu, et tule palun, meil on uuesti kõik väga hästi, alustame uuesti. Ja siis tehtegi, korraldati audit, võeti siin oli erinevad ettevõtted, kes käisid siis, tegid oma pakkumised. Üks oli Teli ja tahtsime, et kõik teenus oleks ühes kohas, ühed inimesed, üks kontakt, et ei hakkaks tekima sellist asja, et keegi vastutab võrgu eest, keegi vastutab serverite eest, keegi vastutab mingi osa eest ja lõpus, kui on suur probleem, siis me hakkame otsima, kes selle vastutus võtab. Pigem oli nii, et kõik ühes kohas ja üks number ja palju lihtsam. Telia oli tol ajal kõige usaldusväärsem ja nüüd katkestusi sai olla minimaalselt vähe. Kogu selle töö serverisse tõstmisega või laivis töötamisega ainult suur risk oli see, et kui oli blackout, siis oli kogu süsteem maas. Oli ka filiaalid maas, oli ladu maas, kontor maas, kõik oli seisid. Aga kuna Teli oli taga, siis seda enam ei saanud valida sellist partnerit, kes nagu seda vastutust ei võta. Kuna meie lahendused hästi algelised, siis Teli ja tuli ja nõustas meid, et kuidas see võiks olla. Et meie muidugi algus, et vanas asjades kinni, et paneme uued kastid püsti ja nii edasi, aga siis öeldi, et poisid. Täna on pilve teinud seda asjad, et ei pea seda need asjadega ise tegelema, et tõstetakse majast välja ja nii edasi. Siis teine asi, mis kohe tehti, oli kõnekeskus. Ma mäletan, et kuna oli vaja analüüsida, et mis ajal tuleb hästi palju kõne, siis mis perioodil on vaja kontorisse rohkem inimesi
võib-olla vaja mingit probleemi tagantjärgi lahendada või mingi tellimus läks kaduma telefoni vastuvõtmisel, siis sai hästi kiiresti lasta playbacki ja võtta see uuesti see tellimus vastu. Kogu ladu kaeti ära wifi-ga, see oli siis tollal 1500 ruutu. See tähendas seda, et igas jahutuskambris pidi olema toimiv wifi, aga enne seda, et wifi üldse toimiks, oli vaja siis minna majaomaniku võrgust välja ja tooda otse optikamajja. Et see oli üks eelis veel omakord. Telia administraatorid nagu üsna kiirelt, kui oli mingisugune, kuskil hakkas midagi pooma, et tuli signaal laost, et midagi puutub aeglaseks. Kiri Teliasse, juba Fred juba vaatas, oi, teil hakkab see punasesse minema, see punasesse. Et juba saab suutsib ennetada neid. Ja inimestele see on samamoodi, et inimesed, kui algselt tuli nii, et alati võeti kellegi targema poisi nööbist kinni kontoris, et tule vaata mul mailboxi tööta või aita mul sellega midagi teha või mis iganes, siis täna on, et palun näe, siin on helpdeski number, helista, aitab, tule kaugelt sisse, teevad korda. Ütleme, aastal oli niisugune, kus tulime investeerisime sellesse ja neid vilju me noppime siin teine kolmas aasta. Meie veebikasutus on tõusnud seal kuskil 60-70% tellimust, me saame läbi veebikata. See tähendab seda, et klendid usaldavad meid. Et kui varem oli see, et vähemalt kuus oli üks-kaks katkestust ja kõige rumalama ajal kuskil öösel või kuumemal ajal, siis selge, et see, ja kui mõni sellepärast kaupa hommikul saamata mõni klient, siis ta oli kurid, ei kasutanud seda veebi. Ütleme, nüüd viimasel aastal on kasvanud kiiresti, see aasta näeme, et on kiire kasv. Et kui me poleks teinud neid otsuseid 2016, siis me täna seda kasvu vastu ei võtaks. Täna samamoodi vaatame pigem seda, et mida on võimalus IT-ga ära teha, mitte see, et võtame kohe inimesi juurde. Et raamatu, mida ütleb, et oi, mul on koormus nii suur, et okei, karistame ära, mis sul on. Selle osa saame anda IT-le, lahendame selle ära, selle osa outsoursime, et eks me ei olegi inimesi juurde. Et kõik suksed asjad. Aitäh! Et IT-ga saab tõesti väga palju ära teha selleks, et ettevõtte tegevus saaks suurema kasu. Ja kuidas see tehnoloogia aitab? Et kas see on see võtme küsimus, et kuidas saavutada see soovitud kliendi kogemus? Et ühe väga tuntud agentuuri uurimuse järgi Walker Information ennustab, et aastaks 2020 kliendi kogemus on võtme sõna. Et brändi eristumise vaates see loeb palju rohkem kui hind või toote või teenuse sisu. Et kliendi kogemus, kuidas seda tagada? Et lihtsalt vanaviisi tehes, et kõik töötab okei, me seda ei saavuta. Et tuleb ikkagi innovatsiooniga tegeleda. Et siin on üks näide kallist innovatsioonist, et kuidas McDonald'sis tekisid need tellimuse automaadid, et ei pea seisma järjekorras, võtad rahulikult, valid ja võiks tunduda, et see on nagu teha on raske, et siin tuleb investeerida palju niimoodi. Aga vaadake, mida tegi Hesburger. Tegi seda sama asja, aga veel mugavamalt. Teised oma telefonis. Sa ei pea seisma selle aparaadi vastaseks seal, kus teised inimesed piiluvadeks ole. Tee seda rahulikult, siis tule kassa juurde ja näita oma tellimuse kood ja saad kätte. Sul on makstud, sul on maksmata, siis maksa koha peal ära. Väga mugav. Nii et innovatsiooniga saab väga palju asju ära teha ja siin IT teenib ettevõtte eesmärke. Ja nüüd küsimus ongi selles, et kuidas seda teha turvaliselt. Et mul on ka mõni näide ettevõttest või ütleme teenis ettevõttest, kus on võetud neid nutikaid tehnoloogiaid kasutusele, aga siis tekivad probleemid, et teenindaja tuleb nutiseadmega tellimust vastu võtma restoraanis ja ta saab ilusti hakkama, kuni see kiilub kinni ja nüüd ei tea, mis see kinni kiilus. Kas see oli see wifi, kas see oli see müügiprogramm, eks ole, või probleem on seadmega. Noh, võib-olla koolitada tuleb ka, eks ole. Aga fakt on see, et hästi oluline on see kliendi kogemuse tagamine ja IT-lahendused siin aitavad. Ja täna, noh, millest me räägime? Me räägime sellest, et tuleb kulusid vähendada, IT aitab, tuleb efektiivselt töötada, IT aitab. Igal pool IT aitab, nii et võtme küsimus on, kuidas seda teha kulutõhusalt. Aga vaatame, et siis mis need tüüpilised andmeside vajadused on IT-alustalaks. Avalik võrk, et siin me räägime internetist, et see peab olema turvaline, võib olla dubleeritud, võib olla monitooritud, sellel peab olema teenustaseme lubadus, et kui ruttu tehakse korda. Tulemüür, see käib asjaga kaasas. Tegelikult tulemüür käib iga internetiühendusega kaasas. Võib-olla isegi, kui te ei tea seda, siis on tegelikult tulemüür olemas. Küsimus on selles, mida ta teeb ja kui hästi ta seda teeb. Sisevõrk, kaabeldatud töökohad
ja traadita wifi alad. Ja laivõrk, mis ühendab meie kontori pilveressurssidega ja mis ühendab meie kontorit ühtsesse ettevõtte laivõrku. Et need on need teemad ja alustama siis algusest, et mida tähendab turvaline internet? Kõik tahavad kiirete interneti, eks? Ja tahaks sõita nii kihutada kõigest ajast, aga tegelikult hästi oluline on see, et ta oleks, et ta töötaks on ju, et ta ei katkeks. Nii et alustaks sellest, et ta ei tohi katkeda. Aga ükski linn ei saa kunagi valmis ja Telias me näeme seda, et tegelikult meie võrgused katkestusi on väga vähe. Et meie tegelik käideldavus, ütleme see kliendi kogemus Telia võrgus, on tegelikult väga positiivne, et tõesti siin võib rääkida sellest, et 99,9 ja veel 9 otsa on see käideldavus olemas. Meie internet ei katke, meie ühendused ei katke, aga me ei saa kontrollida kõike, sellepärast, et ükski linn ei saa kunagi valmis, ehitused käivad ja seal, kus käivad ehitused, seal on ka riskid, et lõhutakse kaableid ja paraku sellega juhtub pidevalt. Nii et küsimus teile, et mida tähendab teie jaoks katkestus? Kuidas see mõjutab teie ettevõtte tööd? Kas see on nagu okei, okay, et lihtsalt ootame ära, et pole hullu? Küll tehakse ruttu korda ja juhtub ka piisavalt harva. Klient ei taha oodata, eks? Et kliendi kogemus me niimoodi ei saavuta. Et kas piisab sellest, et meil on kõrgendatud teenustase ja monitoring ja tehakse eelisjärjekorras, et füüsikaseaduste vastu ei saa? Optika kiude keevitamine võtab aega, nende kaablite ettevalmistamine keevitamiseks, see kõik võtab aega, et seda ei saa lihtsalt teha võlu väel ja hästi ruttu. Kas võib olla aitavad mõned ise tehtud lahendused, et mingisugune taskuruuter, mida võetakse välja siis, kui ühendus katkeb ja siis tekitatakse sellise ütleme wifi jala ja kuidagi hädaolukorras saab läbi. Et noh, seda tuleb hästi läbi mõelda, seda tuleb palju harjutada ja siis juhtub ikka nagu selle auto ohutusega, eks ole, et kas tule kahju puhul on abi sellest hästi pisikesest tule kustutist, eks ole. Et kõigepealt me ei leia seda, siis me ei oska seda kasutada ja siis kui ta hakkab pritsima, ta pritsib mööda, eks ole, ja üleüldse ühe kilosest ei aita tegelikult. On ju. Et kahe kilone peab minimaalselt olema hästi nähtaval kohal, kes selle kaasas kannab, on ju tülikas. Tegelikult varundus on see, mis lahendab seda probleemi. Ühendus peab olema varundatud ja see ümber lülitamine, see peab töötama automaatselt. Et see on täna elementaarne ja enamus jääg ette on juba otsustanud ja läinud seda teed. Enamus ka keskmise ettevõtted on selle peale mõtlemas, sellepärast, et tänapäeval seda saab hästi tagasihoidlike lahendustega korda. Nii et ühendusi saab varundada, et see on uus standard. Ja siis me saame rääkida kiirusest. Mida tähendab kiirus? Imago, eks ole, kiire ja vihane, et tahaks kasutada seda nagu maksimaalse kiirusega. Ja siin on üks näide. Luokse väga hea imago, kiire ja vihane, Toyota Yaris. Me teame, et sellega saab isegi rallit sõita. Mitu erinevust te leiate nendel kahel autol? Kes vähegi tunneb huvi või auto huviline on, seda ütleb, et kuulge, siin ei ole mitte midagi ühist. Tegelikult on täiesti kaks täiesti erinevat asja, eks ole. Lihtsalt üks on palju kallim ja teine on mõeldud igapäeva kasutamiseks. Nii et tegelikult vastavalt otstarbele tuleb valida õiged vahendeid ja võib-olla, kui ma tahan kihutada, siis tegelikult ma ei saagi endal lubada seda päris asja osta, võib-olla ma saaks seda rentida. Ja siis ma naudin, eks. Nii et tegelikult vastavalt otstarvele tuleb vaadata ja siis saab langetada ratsionaalseid otsuseid. Nii et kui me vaatame, millise ruuteriga, millise seadmega me interneti kasutame, siis kiirus on üks parameeter, jah? Et siin on kaks näidet. Mõlemad töötavad gigabitise kiirusega. Ühel pool on siis standard ruuter, mis on mõeldud massiteenuseks, väike kontoriks, kodukasutajale, kuigi tegemist on premium mudeliga küll. Ja teiselt poolt on siis niinimetatud turvamars ruuter Ciscolt. Üks maksab 100 eurot, teine maksab 2000 plus eurot. Et ei ole väga kulutõhus osta neid kallid vidine, sellepärast tehnoloogiad arenevad, eks? Aga see
see seade peab olema piisavalt jõuline, et teie kontori, teie ettevõtte interneti vajadusi siis ära lahendada. Ja see väike seade, ta ei ole selleks tegelikult alati sobilik. Et sellel on taga neli auku, kuhu saab pista neli kaabeldatud töökohta. Ja see ongi tegelikult rusika reegel. See sobib koju, see sobib väike kontorisse, kus on tõesti kuli neli kasutajad. Ta töötab gigabitise kiirusega. Ja ta teeb wifi, ta teeb igast asju. Aga tegelikult ettevõtte, kelle jaoks ühendus on oluline, võiks mõelda selle peale, et kasutada jõulisemad seadmeid. Ja võt see teine seades, et Cisco, see on standard seade, mida me paneme ärikliendi interneti lahendusele. Eriti siis, kui on vaja ühendust dubleerida. Sellepärast, et siis me saame tagada seda, et ümberlülitus toimub automaatselt. Ja seal on kõik vajalikud protokollid kasutusel. Nii et need on need valikud. Ja kui mina nüüd mõtlen, et kas minu kodu jaoks see väiksem, see väike kontori asi, see soho asi sobib, et siis esimene asi on küsida ennast, et aga kuidas ta siis müürib? Nagu ma mainisin, et iga seade või iga interneti ühendus tegelikult kasutab tulemüüri. Et kas me kasutame selleks mingid suuremat kasti, kas me teame, et meil on ja meil on olemas IT-juht, kes sellega tegeleb. Või meil tõesti on see teenusepakkuja seade ja teenusepakkuja seade teeb seda müürimist. Et müürimist ta peab tegema sellepärast, et aga muidu ei ole võimalik mitme kasutaja poolt laia maailma interneti kasutamine. Sest see seade, ta peab transleerima need võrgu aadressid, ta peab meeles kõik need sessioonid, kes kuhu läks, kui tuleb vastus, ta suunab õigele kasutajale tagasi. Eks? Nii et mida see tulemüür teeb? See on mingisugune väravaht, kes langetab otsuseid. Sisse välja. Kodukasutajal võib olla on lihtsam, sellepärast, et portid sisse on lihtsalt kinni. Ja kui sisse ei tule mitte midagi, kui kodukasutaja ei otsusta neid avada, siis ei olekski nagu turvaohte. Äri ettevõtted ei saa niimoodi, et vaikimisi ongi portid lahti ja väravaht on seal olemas. Kas see on see väike ettevõtte siis ruuter, kes teeb siis need portid suunamisi asju või see on tulemüür, et see on teie otsus, mida langetada, aga koputatakse ukse peale tuhandeid kordi sekundis. Ja võt see kontori kaitse internetis sisse tungivate küberohtude eest, see on esimene elementaarne asi. Enamus ruuterid, nad muutuvad hästi aeglasteks. Siis, kui need koputusi tuleb väga palju, aga need ei saa ära hoida, sellepärast, et me ei saa lihtsalt ennast täiesti isoleerida, meil on vaja ikkagi väljas sisse pääs. Nii et need koputused, nad juba ise enesest teevad seadmed hästi aeglaseks ja kiirus kannatab. Ei saa seda maksimaalset kiirust. E-kirjade veebilehe pahavarale saab panna käsi ette, kontroll on täiesti võimalik väga lihtsalt, et kui tõesti see raamatupidaja või see tellimuste juht saab selle õngitsemise kirja, mille ta peab usutavaks ja tänapäeval seda juhtub väga palju. Mobikaasa töötab kunstimuuseumis ja pidevalt väga palju kirjavahetust ja siis ta tuleb minu juurde, et kuule, vaata seda kirja, ma ei tunne seda klienti, aga see tundub hästi oluline, kustuta ära. Et nad on tänapäeval nii usutavad need kirjad, sellepärast, et saadetakse massiliselt ja varem või hiljem inimene vajutab, miks sellepärast, et tal on töö väga palju, eks ole, ja see tundub usutav, et see on statistika, mida rohkem välja saata, seda rohkem saab pihta inimestele, kelle jaoks see on usutav. Et need ei ole enam mingisugused teemandi šahtid kuskil Namiibias või kaugemates kohtades. On väga praktilised kohad ja kui vajutatakse linki, siis tulemüür lihtsalt paneb käsi ette. Nii lihtne see ongi. Ja niimoodi me tahame, et see töötaks. Kaugtöö lahendus turvaliseks ühendamiseks väljaspool kontorit. Tänapäeval see on ka täiesti elementaarne, et peab olema, et saab tööd jätkata olles viibides väljapool kontorist. Ja seda tuleb teha üle avaliku interneti, siis tuleb tagada turvaline ligipääs. Et muidu on liiga palju auke lahti ja liiga lihtne on see sisse tungimine. Hästi oluline on ülevaade sellest, mis toimub. Et järgmisena ma näitan ühte slaidi, et kus on see reaalne raport meie tulemüüri teenuse, siis igapäevane raport, mis tuleb postkasti, et kus on näha, et mis tegelikult toimub. Eks? Ja mida rohkem neid väike seadmeid ühendatakse võrku, seda rohkem tuleb mõelda selle peale, et enam ei ole piisav see, et meil arvutites on viiruse kontroll.
et viiruse kontroll peab olema igal kasutajaseadmel, nagu ma enne ütlesin, aga need väikeseadmed, need nii nimetatud IoT seadmed, need digitaalsed pildiraamid ja külmikud, sinna me ei saa enam tulemüüri sisse panna või mingisugust viiruse tõrjet. Aga mida me saame teha? Me paneme tulemüüris reeglid paika ja tulemüür paneb tähele, kui see digitaalne pildiraam millegi pärast mingisuguse islamistide saidiga suhtleb. Et ei juhtuks niimoodi, et üks päev meil tekivad mingi džihaadi sõnumid seintel, eks ole. Nii et seda saab teha väga tagasihoidlike vahenditega seda saab teha, et siis lõppude lõpuks saaks teada, mis toimub. Et ma väga vabandan, et see on natuke kribu, aga see on tegelikult meie laboris seisva tulemüüri aruanne, mis näitab seda, et kui palju tegelikult pidevalt rünnatakse ja kui tõsised need ohud on, et siin siis saabki teada, et kui palju neid erinevaid ohte oli, millele siis tulemüür pani käed ja teadlikus on hästi oluline. Aga ei ole väga otstarbekas kõiki asju osta, sellepärast, et see tehnoloogia pidevalt uueneb ja sellega tegelemine on ka, võtab tegelikult päris suurt kompetentsi, nii et haldus on keeruline, et saab võtta teenusena. See lahendus on olemas, Telia seda pakub tulemüüri teenuse, turvaline kaugtöö, nii et siis uudishimuliku interneti rahva eest kontori läheb lukku ja tulemüür paneb käe ette pahavara levikule, et siis ei juhtu ka seda, et teie ettevõttest nagu rünnatakse teisi ettevõtteid üle Eesti ja nii nagu on neid näited siin toodud ja räägitud. Töötajad pääsevad väljaspool kontoris sisevõrku ja asi töötab. Lähme edasi sisevõrgu lahendustega, et wifi't tehakse väga palju ja hästi loominguliselt. Aga unustatakse seda, et tegelikult raadiosagedus on piiratud looduslik ressurss. Teadagi, meil on kaks sagedust, mida tuleb taas kasutada, 2,4 GHz, 5 GHz. Detailidesse rohkem ei lähe, see on nagu parkimisplats, kui on kehvasti parkitud, rohkem ei mahu ja ongi nii. Ja nende seadmete valikul tuleb siis väga paljusid asju silmas pidada. Mitte lihtsalt kõik võimalikud standardid, mis pidevalt arenevad. Nüüd on tulemas Wi-Fi 6, AX, uus Wi-Fi. Räägitakse hästi palju nendest uudistehnoloogiatest, aga tegelikult rusika reegel on täpselt sama. Et tuleb vastavalt otstarbele osavalt valida need seadmed, et siis, jälle toon ühe teise näite, nagu hakliha masina puhul. Üks asi on see võimsus või tipvõimsus, aga teine on tegelik läbilaske võime. Et siin on siis kaks isendit. Mõlemil on üks hobujõud seda võimsust ja sellel koduseadmel võib olla isegi natuke rohkem. Ta tipvõimsus on 800 watti ja kõlab väga hea, aga see läbilaske võime, et kui palju siis hakliha tegelikult saab, kas 68 kilotunnis või 5 korda rohkem. Tuleb teha valik vastavalt sellele otstarvele ratsionaalne otsus. Eks? Et need wifi tugijaamad, nad võivad olla hästi reklaamitud, kiired ja vihased, toetavad kõiki viimaseid standardeid, AC, Wave 2, 4x4, Spatial Streams, Moomimo, kõik asjad. Aga kui reaalselt hakatakse kasutama, siis ongi niimoodi, et see 2,1 GHz teoreetiline maks, ta on kasutatav võibolla 1, 2, 3 kasutajaks, kui seal on 4, 5, siis juba tegelikult kogu läbilaske võime langeb kohe. Miks? Aga sellepärast, et see seade peab hästi palju tööd tegema. Ta peab kõiki teenindama, eks? Ja juba selle peale läheb nii suur ressurss, et lõppude lõpuks soovitud tulemus ei pruugi olla tagatud. Kui me võtame hästi võimsaid seadmeid ja siin Telia majas me oleme nende kasuks otsustanud hästi võimsad äriklassi seadmed, paneme need igale poole päris suur investeering. Kuidas me siis arvutame selle investeeringu? Noh, peab töötama 5 aastat. Kas töötab 5 aastat? Juba järgmine aasta on uus standard. Eks? Nii et peidetud kulud, et see kogu omandi kulu on see, mida tuleb silmas pidada, et rusika reegel on teada, 25% on see hind, mida me maksame, 75% on peidetud kulud, mida me võib-olla tegelikult nagu koheselt ei võtta arvesse, aga tuleb arvesse võtta. Nii et teenusena võttest pääseb ka sellest lõksust ja siis me aitame. Sisevõrgu lahendused algavad siis sellest, et tuleb kaardistada tänane kaabeldatud võrk ja siin tuleb mõelda ka nende switchide peale. Et need switchid, mida saab monitoorida, mida saab kaugelt hallata, millega tõesti ei pea käsitsi tegelema teie IT-inimene või tehnikajuht,
et las ta tegeleb sellega, et mõtleb, kuidas IT paremini lahendada kliendi kogemuse tagamiseks ja teiste ettevõtte eesmärkide teenimiseks. Et kaardistame ära kaabeldatud võrk, selgitame äriprotsessid, et kuidas see asi peab töötama, eks? Et millised rakendusi kasutatakse ja millised on need ootused nende rakenduste osas, milliste kliendi seadmetega, kus kohtades peab olema tagatud levi, seda saab hästi mõõta ja seda saab ka tagada. Ja siis juba saab mõelda sellest, et meie kontor on hästi avar ja ilus ja mugav ja ei pea nagu kõik koondama selle wifi purgi alla, sellepärast, et siin on kõige parem levi. Nii et mis siis juhtub? Siis juhtub see, et töötajad ja külalised tulevad oma seadmetega ja siis need seadmed hakkavad kõik korraga uuendusi laadima. Ja kõik on jälle umbes, eks? Sellepärast, et tegelikult me ei saa seda kontrollida, mida need seadmed tahavad teha. Küll aga me saame need reeglid paika panna ja aidata teil need reeglid läbi mõelda, et kuidas siis need külalistele mõeldud avalikud võrgud ja oma töötajatele mõeldud võrgud maksimaalselt optimeerida, jagada ära need koormused ja tagada turvaline ühiskasutus. Ja kontorid võib olla rohkem kui üks. Ja kui kontorid on rohkem kui üks, siis on teised väljakutsed. Et me rääksime siin tulemüürist, et sellest, et kontorid saab kaitsta, aga kui need kontorid on rohkem kui üks, siis on vaja iga ühte neist eraldi kaitsta. Ja siis tavaline kord näeb ette, et aha, me paneme siis tunnelid püsti üle avaliku interneti, krüpteerime seda liiklust. Et siin on jälle need samad hädad, et terik vastutust ei ole juhul, kui ühendus on ühelt teenuse pakkujalt ja seda laivõrku me teeme ise või meil on siis keegi partner, ei saa tagada mingit kvaliteeti. Avalikus internetis kõik töötab best effort baasil, ehk siis esimene pakett, mis sisse tuleb, see esimesena välja läheb, kui vahepeal on väga suured võrgukoormused, see ei saa mitte midagi tagada. Ja sellele on olemas üks teine lahendus, et ehitame täiesti privaatselt selle laivõrgu. Et nii nagu on olemas need täiesti eraldatud sõidurajad bussidele, mis on nagu tõketega ka piiratud, nii et lihtsalt ei pääse sinna nagu suvaline inimene sõitma. Et nii saab ka teha laivõrguga. Ehk siis me ehitame laivõrku mitte interneti baasil, vaid täiesti eraldatud meie tuumikvõrgus garanteeritud ressursi baasil, lihtsalt luuakse see võrk ära. Nii nagu vanasti, iga ettevõtte ise kaevas sisse oma kaablit, eks ole, või suured ettevõtted teevad seda siiamaani, et siis hakati kasutama rohkem siis need leased lines, eks ole, et püsiliine, et tänapäeval see kõik käib uuemate tehnoloogiate baasil, aga põhimõtte on sama, et see on täiesti eraldatud maailma internetis, see on pühendatud ressursi baasil, kus on garanteeritud kõik kvaliteedi nõuded ja saab ka paika panna need reeglid, et siis esmajärjekorras liiguks ettevõtte tegevuse jaoks tähtsam info. Ja siis ei pea kinni panema kõik võimalikud YouTube'id ja Facebook'id ja ERR-i ülekanded. Et aeg-ajalt töötajad peavad vaatama, peavad kursis olema sellega, mis toimub ka spordiareenil, eks, et kuidas tänaku läheb. Aga see ei tohi segada ettevõtte tööd. Ja selleks ei pea kraanid kinni panema, selleks oleb reeglid paika panna. Ja seda saab teha hästi lihtsalt andmeliikluse prioriseerimisega, kus lihtsalt pannakse täpselt need andmeklassid paika, et mis liigub esmajärjekorras, mis on teisejärguline ja seda saab hästi lihtsate vahenditega teha. Et sellest lahendusest räägib edasi detailsemalt kolleeg Eduard, kes tutvustab ka reaalset tarnet, et kuidas me seda teeme. Ma võib-olla rohkem selle peale ei peatuks, aga võtaks kokku niimoodi, et IT-d saab turvaliselt teha ja andmeside saab olla turvaline ja see kõik töötab hästi, tuleb lihtsalt silmas pidada teatud rusikareeglid, ehk siis mida minimaalselt teha. Minimaalselt tuleb valida seadmeid vastavalt koormusele ja otstarbele, tuleb leppida kokku teenustasemed ja selgitada vastutused, see peab olema lihtsalt hästi selge ja ideaalis võiks eelistada tervik vastutust. Et vastutus ei oleks jagatud mitme osapoole vahel, mitme teenuse pakkuja vahel, et siis asjad sujuvad paremini ja saab kiiremini vastuseid ja parema kvaliteedi garantii. Et siin kohal ma tänaks teid ja võtaks küsimusi. Ja on meil
saab ära määrata näiteks, et see mul on VPN-i kaudu väljas sisse, ehk kõige arvuti läheb finantstarkvarasse ja teine keegi vaatab selle ala ERR-i, ma saan paika panna, et tema saab enda maha igal juhul kätte, mis üle jääb, saab nii öelda siis. Just, et küsimus oli prioriseerimise kohta, et kuidas see töötab, et kui näiteks kaugtöö kaudu tuleks sisse võrku selleks, et kasutada raamatupidamist tarkvara, aga samal ajal keegi sisevõrgus striimib midagi, et suur kasutus. Jah, need reeglid saab täpselt niimoodi paika panna, et kaugtöö tarbeks luuakse nagu virtuaalne kontor, ja selle virtuaalse kontori suhtes kehtivad sisevõrgus kõik samad reeglid, ehk siis need andmeklassid on rakenduvad täpselt samamoodi. Et siis esmajärjekorras saab teenindatud just pöördumine, ütleme selle raamatupidamise serveri suunal ja sellest, mis üle jääb, saab siis striimida ja kõike muud teha. Et selles suhtes. Veebi pood siis see nagu prioriteetne. Täpselt. Just, ja veebipoed ja need näited on väga head sellepärast, et just see äritegevuseks kõige tähtsamad andmeliikluse tulebki prioriseerida, et seda saab teha vastavalt siis selle rakendusele, vastavalt aadressile, kuhu suunas läheb, kus suunas tuleb. Et ainuke asi, mida me ei saa garanteerida, on seda, mis toimub avalikus internetis. Ehk siis ütleme, see kaugtöö tunnel ise enesest. Et avalikus internetis ta ei saa kõrgemat prioriteeti ja meil on keelatud ka Eesti piires anda kõrgemat prioriteeti, sellepärast, et internet peab olema neutraalne. Eks? Nii et siis tegelikult, kui te kasutate avaliku interneti, seal ütleme see kaugtöötunnel näiteks on kuni 50 megabit sekundis ta töötab, eks? Aga me ei saa seda tagada. Eks? Et küll aga me saame juba selle laivõrgu tasemel tagada seda, et ütleme, välisühendus ei ole ülekoormatud. Just. Et selles suhtes. Et see töötab hästi palju kõneside puhul. Et ma ei tea, 10 aastat tagasi võibolla keegi ei uskunud, et sellest digitaalsest kõnesidest, sellest IP-telefooniast midagi tuleb, sellepärast, et no hakkisid ja mullisid ja no ei töödanud see kõneside. Ja küll räägiti sellest, et no tulevad mahud suurenema. Ei. Panime reeglid paika ja nüüd tänapäeval on niimoodi, et igas kodus on see telefon, mis töötab üle IP protokolli ja kvaliteet on tagatud. Et tuleb lihtsalt seda rohkem kasutada ja siis saab paremini õnnestuda. See on veel küsimusi.